Joshua bung 24. Joshua in Sekem ah mipite kiangah thu a gen. Huan Joshua in Israel nam tengteng Sekem ah a samkhawm a, Israel upate, a intek pente, a vaihawmte leh a heutute uh a samsak hi. Pathian maah a hong kimusak chiat uhi. Joshua in mi tengteng kiangah, Toupa Israelte Pathian in hichiin a chi: Na pipute uh nidang laiin lui khen lamah a teng ua, Abraham pa leh Nahor pa Terah hiaite leng, amaute'n pathian dangte na a sem uhi. Na pu uh Abraham huai lui gal apan ka pi khia a, Kanan gam teng tawnsuak in ka pi a, a suante ka pungsak a, Isaak ka pia hi. Isaak kiangah Jakob leh Esau ka pia a, Esau tantuam dingin Seir tang ka pia a, Jakob leh a tate Aigupta a paisuk hi. Mosi leh Aron ka sawl a, a lak ua thillamdang hihin Aigupta gam ka gawt a, huai khitin amaute ka hon pi khia hi. Na pipute uh Aigupta gam apan ka pi khia a, tuipi na hong tung ua, Aigupta mite'n na pipute uh kangtalai leh sakol tungtuang mite toh tuipi san tanin a nungdelh uhi. Amau Toupa a sam ua, Aigupta mite toh na kikal uh a mialsak bikbik a, amaute tuipi tuamsakin khuhkhumsak a, Aigupta gam a a thilhih na mit un a mu a, gamdai ah sawtpi na teng uhi. Jordan lui gal a om Amorte gam ah ka hon pi a, amau hon dou uh na khut uah amaute ka hon pia a, a gam uh na luah ta uhi. Amau ka hon hihmangsak ta hi. Moab kumpipa Zippor tapa Balak a hong kisa a, Israel a dou a, Beor tapa Balaam nou hon hamsiat dingin a samsak hi. Himahleh Balaam thu ka ngaikhe kei a, huaiziakin nou a hon vualzawl zawsop ta hi. Huchiin a khut apan ka hon hunkhe ta hi. Jordan lui na kan ua, Jeriko khua na tungtou ua, Jeriko khomite te'n hon na dou ua, Amorte, Perizte, Kanan, Hivte, Hitte, Girgaste, Hivte, Jebuste toh amau na khut uah ka hon pe ta hi. Na ma uah tunpi ka sawl a, huaiin na ma uah amau a delh a, Amorte kumpipa nihte tanin leng, himahleh na namsau un hiam, na thal un hiamin ahi kei hi. Na sipkhiak hetlouh uh gam leh na bawl hetlouh uh na khopite ka hon pia a, huaite ah na teng ua, na suan louh uh grep huan leh olive huan apan na ne uhi. Huaiziakin Toupa laudan siam unla, chitak leh thutakin ama na sem un. Na pipute uh lui gal leh Aigupta gam a a na a sep uh pathiante koihkhia unla, Toupa na sem un. Toupa na sep hoih lou a na theih uleh tuniin kua na ahia na sep ding uh tel un. Na pipute un lui gal a a na a sep uh pathiante hia, na luah uh gam a Amorte pathiante? Kei leh ka inkuante'n zaw Toupa na ahi ka sep ding uh, a chi hi. Mite'n Toupa Pathian paisan a pathian dangte na ka sep louh ding dan uh, Toupa i Pathian ngei ahi i pipute uh, i pupute toh Aigupta gam saltanna inn apan hon pi khia a, i mitmuh a chiamtehna thupi taktak hi a, i paina teng leh mipi tengteng i nawk paisuakna leh na ah leng hon vengbit hi. Toupa'n i ma ngei uah mi chih hiai gam a om Amorte ngei a delh khe vek hi. Huaiziakin kou leng Toupa na ahi ka sep ding uh, amah lah ka Pathian uh ahi ngal a, chiin a dawng uhi. Joshua in mipite kiangah, Pathian na na sem thei kei ding uh, amah lah Pathian siangthou ahi ngal a, mulithat Pathian ahi a, na tetlainate uh leh na khelhnate uh a ngaidam kei ding. Toupa na paisan ua, namdang pathiante na na sep uleh na tung ua thil hoih a hih khit nungin a hong kihei dia, a hon hihna in hon hihmangthang ding, a chi hi. Mipite'n Joshua kiangah, Hilou e, Toupa na ka sem kinken zaw ding uh, a chi uhi. Joshua in mipite kiangah, A na sep tumin Toupa na tel ta uh chih a theihpihtute noumau mah na hi uh, a chi hi. Amau theihpihtute ka hi uh, a chi uhi. Amah mahin, Huchi ahihleh na lak ua namdang pathian omte koih mang unla, na lungtangte uh Toupa Israelte Pathian lamah awnsak un, a chi hi. Mipiten Joshua kiangah, Toupa i Pathian na i sem ding ua, a thu ka zui ding uh, a chi uhi. Huai niin Joshua in mipite toh kikalah thu a khung a, Sekem ah dan thuseh leh thuseh a sehsak hi. Joshua in hiai thu Pathian dan laibu ah a gelh a, suangpi lianpi a la a, Toupa mun siangthou chin a tosaw nuai ah a phut hi. Joshua in mipi tengteng kiangah, Ngai un, hiai suang i thu hon theihpihtu hi hen, Toupan i kiang ua thu a gen tengteng a za vek ta hi. Huaiziakin na thu uh hon theihpihtu ahi ding a, huchilouin zaw Pathian na kitheihmoh bawl kha ding uh, a chi hi. Huchiin Joshua in mipite a tantuam gam chiat uah a paisak ta hi. Joshua leh Eleazar sihna. Huan hichi hong hi a, huai thilte khitin Nun tapa Joshua, Toupa sikha kum 110 a upa ahihin a si ta hi. Gaas tang mal lampang Ephraim tang gamah amah tantuam gamgi sung Timnah Serah ah a vui ta uhi. Joshua damsung leh amah khupa dam Toupan Israelte adia thil a hih tengteng theihpih mite damsungin Israelten Toupa na a sem uhi. Israel suanten Aigupta gam apan Joseph guhte a puak tou uh Sekem a, Sekem pa Hamor tapate apan Jakob in a dangka sakhat a a leina munah a vui ua, huai mun Joseph suante tantuam ahi ta hi. Huan Aron tapa Eleazar a si a, a tapa Phinehas tantuam dia a piak Ephraim tangah a vui uhi.